Boleh, Kak. Saluton mia caro amico, kiel farta, saluton el tututa mundo mia caro amico. Hodiol, la jodo, vespere, mi kun mia caro amico cite, mi estas la tambo Turkio mia caro amico. La vilaĝo vital mia caro amico, la urbo estas Aĉeho, ĉefe urbo de Aĉeho, estas la multa de popolo estas lando la Turkio lando, feno cite havas la tambo en mia urbo mia caro amico. Imagu mia caro amico. Turkio kaj Indonezio lando. Por ejemplo, la Aĉeho estas tre plej havas la familio mia caro amico. Imagu mia caro amico. 1000 okses, multaj da popolo armio en la Turkio fenu a mia lando Aĉeho. Aĉeho estas tre plej fama mia caro amico. Tre plej fama, la Francio, la surklaska muda estas tre plej fama mia caro amico. Multaj da lando fenu ĉi tie estas la tre plej fama mia caro amico. Do mia caro amico, mi estas en la tombo. Tombo estas la Turkio ĉi tie, ne sur la popolo Aĉeho, sed ankaŭ la armio la Turkio en la ĉi tie havas la mortis mia caro amico. Ne forgetas mia caro amico, fenu a mia lando mia caro amico, la lando estas Andio lando, kaj la urbo estas Aĉeho, ĉefurbo de Aĉeho. Poste tsunamo disastro mia caro amico, multaj da popolo fino ĉi tie estas la havas la vojaĝas en la tombo Turkio mia caro amico. Dankon por vidi mia filmo mia caro amico, ĝis la revido.